Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts. Agtakdar tayo amin. Apo kon Diyos mi, may karika nga umayat ti dayag, dayaw kan panakabalin, tapinarsam dagiti amin na bambanag, ket babaan ti pagayatam, na parswak kinikanda iti biyag. Sarap, rabaw na
Tanda ka, dagiti anghel, da kami aparswa agkanta kamet, pudno panagdayaw in kamiten. Amen. Agkararag tayo. Patgan mi a Diyos, agyaman kami iti daytoy ng aldaw, anaited mo kada kami, tapno makapasalimitmet kami, itis dayaw ken panakabalin mo. Iturong na kami, Apo, iti kinasantuaan, ken kinapudno iti daytoy amisa. Pakawanam dagiti basbasol mi, ken ipakitam ti ayat mo, ken ragsak mo kada kami. Ited mo tinasayaat, apuso ken panunot, tapnog serbi kami ken ka. Bendisyonam dagiti aramiden mi, iti daytoy amisa, ken sa pulam ti kinapudno, ken kinasayaatan itunggal maysa kada kami. Idaydayaw mi tinagnagan mo iti amin na tunggal aramiden mi, sika kumati mangiturong kada kami iti daytoy a serbisyo, ken mangipakita iti kinasayaatan, ken kinasantuan. Amen. Tunggal maysa nga umawag itinagan ti Apo, maisalakan to. Humay tayo ti saklang ni Apo, kat ipudno tayo dagiti basbasol tayo, iti dayjay na pudno amang makawan. Umay tayo kat daydayawan tayo, dayjay man nakabali na Diyos amang isalakan. Maawis ti tunggal maysa ti intay panagparintumeng, ti siya sino man ti tunggal may sa kanya tayo, nga kayat na ti umawat, si papakumbaba nga dumawat ti pamakawan kinapo, dumatag tayo ti saklang na bayat ti natal na atukar ti organo. Agkararag tayo. Pakawanin na kam o Apo, no tinaaramid mi, ket ti pagayatin mi nga inkam sinurot, ngem ti pagayatam. Pakawanin na kam, kadagiti panawen, nagtulnog kam ti alilaw ti sulisog, nga nang taroon kadagiti bukod nga interes. Ipudno mi nga adu, tinaaramid mi awagas, nga pagayatan ti biag mi ngem ti pagayatam o Apo Jesus ti sinurot mi. Ket ikararag mi ang mapabileg kami kuma babayan ti Espiritu Santo amang saksi iti ayat mo babayan iti amin nga aramiden ken ti sawenyo. Daytoy iti kararag mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Ken ka pala nasem ti dalan ko pagranyagem kad rupam kam kanyang tapno silbi Amen.
Mayaban dagiti ushers para iti panagurnong kadagiti sagot nga agpaay iti paramin ti multipurpose building. Naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat. Good morning. Naragsak ken naparabor nga aldaw ti Apo nga inaramid namanen kadagiti biag ti tunggal may sa kanya tayo manipod ti panangilasat na iti bagyo nga nagdalanan tayo tinapalabas nga lawas kitagyaman tayo ti agtultuloy nga panangtarabay na, panangilasat na kanya tayo, no mampay ado kadagiti kakabsat tayo, iti nakapadas, iti layos, ti kabuklan, ti saknap, iti Metro Manila, ken kastamet iti Region 4 o Region 4A, ken kastamet iti Region 3. Agyaman tayo, tegtultuloy nga panangwanwan na, di na tayo binayan, naglabas nga aldaw, gapo ti bagyo nga Karina. Dito ay central, kit imabot ti danom ito yung ngarab na, yung ti sangwanan ti kapilya, kit halos na kaslabaybay, ti aglawlaw, oray ti parsonage, the admin, kani Pastor Onilia, kit nadanon ti danom, kit na medyo nagasgasat kami lang basit, da kami yung second floor, ket ngem no bumaba kami kay halos aging lagpas tumeng ti ngato ti danom ije musbrok ket halos nabasa dagiti amin nga gamit librok nga jaknam namain nga mabasa tay di napalabas napalabas nga tawen ket hamat nga kasjay ti kangato na ngem tatak dagiti box ko nga napno ti libro ket nabasada amin ngem no mampay kasta agyaman tayo ti panangtarabay na ti tunggal may sa kanya tayo kat sigon kini Dean Lisette kit oray da Doc Raquel kit medyo naapektahan damet kit daw dati rescue ng magyaman tayo ta okay damot tatan iti daytoy nga kanito ket kastamet kadagiti na duma pay nga paset iti pagilian tayo agyaman tayo ket isuna ti nangilasat kanya tayo numampay dagiti casualties ket sapay la kumata tultuloy nga ikarkararag tayo mat dagiti paset kadagiti pampamilyada dagitoy nga kakabsat tayo nga naapektaran iti bagyo nga Karina. Ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti kakabsat tayo ket agyaman tayo ta nagkita-kita tayo manen nang runa kadagiti adda iti uneg ti sanktuaryo tayo ken kastamit ti online live streaming ti Central United Methodist Church
ket kablaawan nyo man, dagiti kadwayo, agyaman na kabsat, nagkita tamanen. Kitain nyo man, dagiti talikudan nyo mat kakabsat, sangwanan, sikigan nyo, kablaawan nyo, isiman nyo man, no mampay aging ganat, barukong tidanom, tinagdalyasatan da, tinapalabas nga lawas, ket adda tayo manen, iti uneg ti sanktuaryo na, iti uneg ti kapilya tapno agdayaw kanya na. Ken kasnamet nga kablaawan tayo, dagiti Colorado family, daday iti nagbabaitan tayo, kidawek man ti panagtakder, dagiti Colorado family from Bayombong, UMC, ni Kabsat Marisa Colorado, Sofia Colorado, ni Ate Girly, Kuya Jerry, ken Raquel, ket ni Kabsat nga Marisa sakit pumanaw ito no Miyerkules, ket mapanda ijay Washington. Ayan, ket iramraman tayo tuman kadigiti kararag tayo. Dapat digiti first timer nga makadwa tayo, iti uneg ti iglesia tayo. Kidawek man ti panagtakderyo kakabsat tapno makablaawan kayo. Kaya nagyaman tayo met kadigiti kabsat nga da iti online tayo. Kas parigan ko na kini Ate Tessie Lucena, happy birthday din kini Ate Babes Casiano, Abraham Sagun from Pangasinan, ayan, ni Ate Corazon Bisak, Ate Josie Banasan from Honolulu, Hawaii, kastamet kini Vivian Rabang, Altea Pasyon, Dionisha Parcasio, Annabel Ordonio, Elenita Gico, kini Ate Lydia Topinyo from Abu Dhabi, Nedi Tangonan, kastamet kini Bakets Pararay, ayan, naimbag nga bigatyo, kastamet kini Ate Catherine Balura, Elisa Talosig, ayan, ken ni Attorney Telma, ni Michelle, ayan, from Canada, giaman tayo, takadwa tayo, makibuybuya kanya tayo, iti daytoy nga panagdaydayaw tayo, ken kastamet kini Nani Acuña from Cabatuan UMC, Isabela, ken ni Kabsat Miriam Garcia from New York City, USA. Giyaman kami, ket no adaman dagiti cellphone nyo, paki-share and post you, tapno amin dagiti kapamatyan tayo, ket maamuanda nga da iti Ilocano service tayo dito Central United Methodist Church. Ken kasnamet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas ken dagiti ag-anibersaryo. Ket ni Ate Babes Casiano, birthday na tata, dapat kidawik man dagiti kakabsat tayo no daman ti ag-birthday tata nga lawas, tumakder kayo man kakabsat tapno makablaawan da kayo. Ket dawat mi ken kararag mi nga agtultuloy nga ti bendisyon ni Apo Dios ti ipaay na kadagiti sumarano manen nga paset kadagiti bibiyag yo wenno ti sumarano manen nga tawen nga ipaay ni Apo Dios kadagiti bibiyag yo. Ken kasnamet nga maawis kayo, kalpasan iti service tayo, iti Timpuyog Sunday School, ijay Musbrook, ket maawis kayo, nang nangrona kadagiti bisita tayo, ken tunggal may sa kanya tayo. Ken kasnamet, dagiti kayat na makipaset, iti koro, ket sa pulin nyo lang, dagiti opisyales ti koro tayo, tapno kasta ket maisali kayo, tapno kastakat ang nangruna dagiti adati talento na ti boses. Ken kasnamet nga kidawek mamet ti tunggal may sa kanya tayo nga iyawis tayo nga adda Ilocano service dito Central United Methodist Church nang nangruna kadagiti kailyan, kapamatyan tayo, kalugaran, kababagyan nga awisin nyo isuda dito uneg ti iglesia tayo dito Central UMC tapno makadwa tayo met isuda nga agdaydayaw ken agyaman iti daytoy Ilocano service tayo dito Central UMC. Ket into no maminsan nga Domingo, communion service tayo umuna nga Domingo manen iti bulan ti Agosto. Kidawek man ti panagtakder tayo, kantain tayo iti timpuyog song, ket kablaawan tayo man, abrasain tayo man, alamanwen tayo man ti tunggal may sa bayat nga kankantain tayo ti timpuyog dagiti Kristiyano. Kenagraksak tayo, ipamatiin
tingkat tinamnama, ayan at tiramdam mo, tingkat panamatao. Iti panakaibasa, tinasantuan na surat, ti Epistola Masarakan ti Epeso, Kapitulo 3, versikulo 14, aging ganat 20 ket maysa. Akasto iti kunana. Daytoy ti gapuna nga agparintumo nga iti sangwanan ti Ama, apaggapuan ti pudno anagan ti tunggal familia, sa dilangit ken ditoy daga. Iti kinabaknang ti Gloriana, dawatak nga itedna kada kayo ti panakabalin babaen ti espiritu na tapno bumileg ti akin uneg akin nataoyo. Agnaed kuma kanayo ni Kristo iti pusoyo babaen iti pamatiyo ken kuana. Ikararag ko mairamot ken maipasdek kayo iti ayat tapno da kayo ken dagiti amin at tattao ti Dios nan anay ti panakaawat yo no kasano ti kadakkel ken kauneg ti panagayat ni Kristo kada kayo. When mapadasan nyo kumano kasano ti panagayat na kada kayo. Nupay saan anan anay amamamuan tapno awan pagkurangan nyo ken mapno kayo itinadyosan agalad. Madaydayaw kuma ti Diyos ang makaaramid itinasursurok ngem ti dawatan wenno panunutan tayo babaen iti panakabalin nga agtartrabaho kada kayo. Maipaay kuma kingkuana ti dayaw ti iglesia ken ti dayaw ni Kristo Jesus iti amin at tiyempo ken iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Kidawik man ti intay panagtakder ti panakaibasa ti Ebanghelyo manipod ti surat ni Juan ti may kanem a kapitulo ti bersikulo 1 gingganat 20 ket maysa ket kastoy ti mabasa tayo. Kalpasan daytoy napan ni Jesus iti ballasiw ti danaw ti Galilea wenno danaw ti Tiberias. Simurot ken kuana ti nakadado at tao agsipod ta nakita da dagiti nakaskas daaw nga inaramid na idi pinaimbag na dagiti masaksakit. Simangat ni Jesus iti maysa abantay, nagtugaw sa jay agraman kadagiti adalan na. Asidig idin ti fiesta iti Paskwa dagiti Hudyo. Inwaras ni Jesus iti panagkita na ket na imatangan na tinakadado at tao nga umas asideg ken kuana. Kinuna na ken ni Felipe, paggatangan tayo nga ta iti makaanay akanen dagiti tattao. Kinunana daytoy apang suot ken ni Felipe. Kinapudno na ammon idin ni Jesus ti aramidan na. Saan nga umanay iti 20 denaryo nga igatang iti tinapay a pagbibingayan da oray sangkabasit laeng. Kinunaan ni Felipe. At damay sa nga ubing alalaki ditoy nga nagbalon ti 5 a tinapay a cebada ken 2 nga ikan. Kinuna ni Andres amay sa kadagiti adalan na ken kabsat ni Simon Pedro. Ngem anyamet dagitoy iti kastoy a kaado ti tao karuutan sa jay ket imbaga ni Jesus a pagtugawenda dagiti tattao. Nagtugaw dagiti amin a tattao ag 5,000 dagiti lalaki. Innala ni Jesus dagiti tinapay, nagyaman iti Diyos sana imbunong kadagiti nakatugaw at tao, kastamet ti inaramid na kadagiti ikan, nangan dagiti tattao aginggana anapnikda. Idinabsog da aminin, kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, urnungin nyo dagiti natda, ket awan ibelling nyo, tapno awan madadael. Inurnong dangaro dagiti amin anat da kadagiti 5 at tinapay asaan anaibos kadagiti dagiti tattao ket napno ti 10 ket 2 a basket a nangikargaan da. Idi makita dagiti tattao sa jay ti milagro nga inaramid ni Jesus kinunada awan dua-dua adaytoy
ti profeta nga umay ditoy lubong. Idi madlaw ni Jesus nga umay dagiti tattao a mangala kenkwana tapno pilyenda nga isaad nga ari. Nagpakni manen nga isuna kadagiti bambantay. Idi sumepngeten si malog dagiti adalan na iti danaw. Limugan da iti bangka. Ket bimalasiw da nga agpa Capernaum. Rabiin ngem awampay dimteng di payla dimteng ni Jesus kadakwada. Mangrugi idin nga agdawel iti danom ket dimteng iti napigsa nga angin. Nakapag gauden dagiti adalan na idi aglima wenno 6 kilometro idi makita da ni Jesus ang magmagna ti rabaw ti danom. Kas naunay ti buteng da idi umas asideg ti bangka. Ngem kinuna ni Jesus kadakwada di kay agbuteng siyak ni Jesus. Siraragsak da anang ilugan kenkwana iti bangka iti apagbiit si malug da iti disso apapananda. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa ken panakaidingeg ti nasantuan asasauna. Amen. Amen. Isa sa uwa naragsak sa uwa mamabiyag. Isa sa uwa naragsak sa uwa mamabiyag. Amen. Nagan mo
Agyaman tayo iti mensahe manipod kadagiti koro tayo ket tultuloy kong awisen ti tunggal may sa kanyayo no siya sino man ti adda ti talento na nga mabalin nga agserbi ken apo babaen kas paset ti koro tayo ket maragsakan ti iglesia tayo makadwada kayo ti koro. Panagtalek ken napakan ti 5,000. No basahin tayo ti ebanghelyo ni Apo Jesus kadagiti upat nga insurat na ti Mateo, Marcos, Lucas ken Juan, mabasa tayo dagiti nakaskasdaaw wenno dagiti datdatlag nga inaramid ni Apo Jesus ken kasnamet dagiti adalan. Kas sawen ti teksto tayo adu dagiti tattao nga simurot ken Jesus ngamin na imatangan da dagiti nakaskasdaaw nga pinaimbag na manipod kadagiti saksakit dagiti tattao. Iti daytoy apasamak nagballasyo da ni Jesus kadwa na dagiti adalan na tapno aginana. Syempre nabannog na manipod iti ministeryo nga inaramid ni Apo Jesus kadwa na dagiti adalan na ket adu dagiti simurot kanyana tanakita da ni Jesus nga pimmanaw ket idi makita ni Jesus dagiti adu nga tattao nga simurot ken kuana naasyan kadakwada ket pinaimbag na dagiti masaksakit da kas naisurat ti Matthew chapter 14 verse 14. Ngem idi mumalimen kayat dagiti adalan apapanawen dagiti tattao tapno agawid dan kadagiti baryuda sakbay nga sumipnget. Ngamin awan ti magatangan dan dagiti kaninda. Ngem kaskasdi kinuna ni Jesus saan da akasapulan a pumanaw ikkanyo ida ti kaninda. Maysa ka dagiti adalan iti nakasarak iti maysa nga ubing nga lalaki nga daan ti 5 a tinapay ken 2 nga ikan. Kas itinabasa tayo sigurado nga saan nga umdas daytoy tanagaduda. Kas kinunana pinakan ni Jesus ti 5,000 nga lalaki tattao nga lalaki laing. Ngem nagyaman ni Jesus iti Dios ket napakan ti tunggal maysa nga tao nga simurot anang kita ken kuana ubing man wenno nataingan. Ket manipod iti daytoy nga teksto tayo maysa daytoy a nakaskasdaaw. Babayen ti panagyaman ni Jesus napaado ti tinapay ken ikan ngamin na ikan ken napakan ti tunggal maysa ket napnikda. Ket dayta tinaimbag adamag. Ket maysapay nga naimbag nga damag sigon ti teksto tayo kunana ket addapay nabati amakan. Nakaskasdaaw daytoy kas kinuna ti Biblia ngamin 5,000 a lalaki ti simurot nga napakan. Di pa'y nairaman dagiti babae ken ubing. Kas kinunana iti Matthew 14:21. Isut gapuna nga ibaga dagiti dadduma nga eksperto iti Biblia ti komentaryo nga nalabit nga mabalin nga adda iti nagbaitan nga 10,500 aging ganat 20,000 iti napakan. Babaen laeng ti 5 at tinapay ken 2 nga ikan. Ket dayta iti inaaramid ni Apo Jesus. Ngem anya ti kayat na nga ibati daytoy nga mensahe ti tunggal maysa kanya tayo. Umuna nga kayat ko nga ibati ti dawaten tayo ket dagiti kasapulan tayo saan nga dagiti kayat tayo. No dadduma ngamin kanya tayo mas importante dagiti kayat tayo ngem kadagiti kasapulan tayo. Ada dagiti rabak
Ada dipindot nga cellphone mo nga Ruden, kayat mo pa'y iPhone 30. Ada kas jayan, kakabsat, iPhone 30. Awan sa pa ya, nga na iPhone 15 sa na kaya. Kas jay, ti kayat tayo. Ngim no da duma, saan tayo nga mapnik, kadagitoy. Ngamin, nang runa nga daw-dawatin tayo, ket dagiti kayat tayo, haan nga dagiti kasapulan tayo. Gapuna, saan nga ited ti Apo, dagiti kayat tayo, no di ket ti ited na kada tayo, ket dagiti kasapulan, para ti pagayatan na. Ti kayat, dagiti adalan, ket pagawiden, dagiti kadagiti pagtaingan da, tapno ijay nga idanon dan, dagiti bisinda. Tamakita da nga kurang ti kwarta nga mabalin nga igatang da tapno pakanen dagiti tattao nga si murot ken kuana. Ngem ni Jesus ti kasapulan nga aramiden ket ipaganetget ni Jesus naasyan kadakwada. Isut bilin na agsapol kayo ti makan tapno mapakan tayo amin isuda. Saan nga ti kayat dagiti adalan ti sinurot ni Jesus no diket ti kasapulan iti dayta nga kanito tapno mapakan amin. Ibaga kada tayo ni Pablo manipod ti Roma 8:28 nga kinunana ammo tayo iti amin nga banag ket agtrabaho ti Dios para ti pagimbagan akadwana dagiti agayat ken kuana. Isuda nga inayaban na kas mayanurot iti pagayatan na. Isut gapuna mga kakabsat, saan apagayatan ti Dios no daduma dagiti kayat tayo nga isut itid na no di ket ti pagayatan ti Dios nga itid kanya tayo no anyaman dagiti kiddaw tayo ket dagiti kasapulan tayo laing. Babaen ti panangpakan ni Jesus kadagiti 5,000 ipakita ti Dios nga umdas ken nawadwad ti panangipaay na kadagiti kasapulan tayo. Saan kadi kakabsat? Masabet dagiti kasapulan tayo ket dakkel abanag nga mangipakita tinakaskas daaw nga aramid ti Dios kadagiti biag ti tunggal may sa kanya tayo. Malagipyo sakbay nga nagbalin nga adalan tayo ken Kristo. Adu dagiti kiddaw tayo, adu dagiti kayat tayo, maadaan tayo kuma iti sanikwa, kinabaknang, kwarta, kinalatak, namay, napintas nga langa, ken naduma-duma pay. Ket tinaimbag, adamag, impaay na ken ka, ni Apo Jesus, babaen ti aglapusanan nga parabor na king ka. Ngem manipod ti panangted na kadagita nga kayat tayo kadagiti biag tayo ti kinaparabor ken kinamanagayat na ket sumurok ngem namnamain tayo. Sumurok ngem tinamnamain tayo. Isut gapuna pinabileg ni Kristo dagiti daton nga iyeg tayo kenkwana dagiti sagot sa nikwa kinabaknang talento tapno ipaay tayo met kenkwana. Tapno mausar a kasapulan ti pagayatan ken Apo. No mampay nagunod tayo dagiti kasapulan gapo taammo tayo nga nasaysayat nga amang daytoy ngem kadagiti kayat tayo ita kas maysan a Kristiyano kayat mo at iparabor na nga isut nagunod mo rumbeng nga rod kabsat abiro kemet ti pagarian ti Dios. Ngamin na imatangam nga saan apulos abasit dagiti parabor ken talento tayo tapno makapagserbi tayo ti Dios nga nangipaay kanya tayo. No ti panagriknam kabsat aglaplapusanan dagiti kiniddaw mo nga impaay na dagiti kayat mo
Tatta nga sikakit maysakan a Kristiyano, manipod kadagita nga dawat mo nga impaay ni Kristo, makitam kumati kinaparabor ni Kristo, ket mausar tayo mat dayta. Akas kasapulan, tiintay panagserbi kenkwana. Anyaman dagiti inawat tayo, kinabaknang, sanikwa, dagiti power, nga kung kuna tayo, ken anyaman nga impaay ni Kristo, usarin tayo para ti pagarian ni Apo. Maragsakan amang bendisyon kada tayo ti Diyos, ken agtultuloy nga ipakita na kada tayo tinasantuan asurat, nga usaren tayo, usaren na ti parabor na, akasapulan tayo tapno maipakita iti dayag ni Kristo kadagiti biag tayo. Isu nga kakabsat, ipakita na, babaen iti daytoy nga teksto tayo, ti panangipaay ni Kristo kadagiti kasapulan tayo, no mampay, no daduma, adda ti panagduadua tayo. May kadwa nga kayat ko nga ibati, kayat ni Apo Jesus nga agtalek tayo kadagiti plano na. Adda kadi dagiti kasasaad tayo, kasladimon makita, pirogram gapo kadagiti problema nga imapay iti biag mo. Inted ka din ni Apo Diyos ti sungbat, kengka no mampay di mo namnamain nga maipaay kengka ti likudan kadagiti narikot nga naglabasam. Mano kadi, ada kadi dagiti gundawa yen nga napadasam nga kayat mon nga lipasen ti biag mo nga mabalin nga ipukaw mo kayat kon ti matay. Adda kadin dagiti kasta nga kapadasan tayo. Mabalin nga napaay ka kadagiti trabahom saan ka nga nakapasa kadagiti board exam mo, wenno di mo makita ti sungbat ni Kristo kadagiti kasasaad mo. Tirikna ket saan anasayaat. Tiriknam nga nasayaat ngamin ti planom ket saan haan nga plano sa ni Apo Diyos kadagiti biag mo. Kakabsat, saan tayo ngamin asapulen dagiti bukod tayo anaidagaan a pagayatan. No di ket ti sapulen tayo ket dagiti nailangitan a pagayatan ni Kristo. Agtalek tayo iti Apo kadagiti plano na. Agtalek tayo ken Jesus nga isulaing amang ipaay kadagiti kasapulan tayo kakabsat. Kasla tayo kadagiti adalan ni Kristo, nabayagdan nga naadalan ken nasursurwan ni Jesus, ngem agsupadi iti puso ken panunot na. Anya ti kayat na asawen, ti puso mangiparangarang ti pamati, ket ti panunot mangiparangarang ti sireb. Anya ti kayat na asawen, nabukel ti pamati kadagiti puso tayo, ket dua-dua kadagiti panunot tayo. Anya ti kayat na asawen, saan kumanga ti puso ken ti panunot, ket agsupadi, tapno mabuo iti panagtalek ken pamati tayo ken Kristo. Saan tayo nga itulok kakabsat, nga dagiti plano ni Kristo kadagiti biag tayo, ket agsupadi iti panunot ken ti puso tayo. Kuna ti puso tayo, ay mamati akin na Apo Diyos nga ti plano na, ngim di panunot mo, ay kasla, ang imposible nga mapasamak deta. Ti awis ni Kristo kanya tayo, agtalek tayo kadagiti plano na, masursuro tayo kumamit, ti agtalek, masapol nga agtalek tayo ken Jesus kadagiti agdama, nga kasasaad tayo. Tadakkel ti paset ti plano ti Diyos, tapno bendisyonan na tayo kadagiti biag ti tunggal may sa kanya tayo. Kasano tayo nga maamuan ti parabor nga inawat tayo kenkwana, no di tayo mat-aggregate kadagiti biag tayo. Tati kayat ni Apo kadagiti biag tayo. Kas kini Felipe, ibaga tayo kumamit nga ammo tayo dagiti aramiden tayo kas
inpakita ni Jesus ken ni Felipe. Anyaman dagiti panagregget ken saan ang makapakan kadagiti ni ribo gapo iti duadua nilaksid ti panagregget ti tao tapno ipakita na amin ana imbag abanag ken aggapu iti Dios saan nga kadagiti biag tayo. Kakabsat, daytoy tinakaskas daaw nga aramid ken dakkel nga palagip nga awan ti anyaman asangwen tayo ditoy daga adakkel unay para iti Dios. Kas kadagiti adalan ni Kristo madanaganda kadagiti ni ribo at tao ang mabisinan. Laglagipin tayo kakabsat. Dakdakkel pay laing ti Dios kadagiti biag tayo. Ket agtalek tayo kengkuana, ket makita tayo pinakan na dagiti 5,000. Datayo a Kristiyano itata kakabsat. Adda kadi dagiti gundaway nga agdua-dua tayo. Agsupadi kadi ti pamati sireb kadagiti biag tayo, kadagiti dawdawat tayo, kadagiti kasapulan tayo, ken kadagiti dawat tayo nga mapasamak kadagiti biag tayo. Kakabsat, kasapulan ken palawain tayo dagiti pannakaawat tayo ken Kristo. Tapno kasta mabendisyonan tayo. Ammo tayo nga dakdakkel ti Dios ngem ti panunot tayo. Ket maragsakan ni Kristo met nga mangipaay ti bendisyon kadagiti bibiyag tayo. Kas ti teksto tayo kakabsat. Agtalek tayo. Ket ti bunga ti panagtalek isumet panangipaay ni Kristo tapno mapakan dagiti 5,000. Kanya tayo met kakabsat nga agdama nga namati, agtalek tayo. Ket ti Dios met sidadaan nga ipaay na dagiti anyaman nga bendisyon met nga kas ti inaramid na kadagiti immuna nga namati ket ti Dios aggargaraw met tapno kasta ipaay na met kadagiti bibiyag tayo. Na materialan man, espirituan, ken daddo mapay nga bendisyon nga ipaay na kadagiti biag tayo gapo adda ti panagtalek tayo tapno maaramid met ti pagayatan na kadagiti bibiyag tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Di kay mapan nga ima-ima iti matang ti Apo. Masapol ang mangitugot ti tunggal maysa iti sagot kas mayon nurot in parabor ti Apo a Diyosyo. Idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari ken daton na pagyaman ti altar, maawis met ti ang mga ramat ti online banking, babaan ti bank account iti Central United Methodist Church, anay parang kadagiti screen tayo.
sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami dakam ti agaywan. Amin asagot mo, I want me apud no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Kas anak mo o apo, dagitoy parabor nga inawat da, na espirituan ken material. Indaton da, paset ti panagyaman da, kastamet kadagiti bibiyag na. Bendisyonam dagiti biyag da. Kastamet kadagiti ministeryo nga nangayabam. Parukpok mo tinananay nga bendisyon iti amin nga aspeto kadagiti biyag da. Ket mausarmet dagitoy nga daton ti ministeryo, proyekto, misyon, iti iglesia mi dito Central UMC. Agyaman kami, o Apo, ti kinaimbag mo, kadagiti bibiyag mi. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Mawis kayo nga umasideg ti sangaanan iti altar. Bayat nga makankanta ti makipagnaak kad Apo. Makipagnaak kad Apo na surunak dita denam yasas degnak papigsaem tuy kararwa tapno dakes pagbalegya. Kararag tayo kakabsat. Amami nga Diyos, nga aman nakabalin amin, nga isot gubwayan ti kinaimbag, ken parabor. Agyaman kami, awa Apo. Tagtultuloy nga panakikaadam kadagiti bibiyag mi. Ti panangidalyasat mo manen, ti lasud, ti makadomingo, nga isot gapuna nga adda kami, ti uneg iti iglesyam tapno agyaman ken nagdayaw ken ka. No mampay nakapadas kami ti bagyo layos, agyaman kami ti panangisalakan mo kadagiti bibiyag mi. No mampay ada dagiti naperdi dagiti sansanikwada, nya magyaman kami ti panangisalakan mo ti biyag mi. Tapno agtultuloy kami pa'y makapagserbi ken ka. Liwliwa imet dagiti kakabsat mi, numampayada dagiti natayan gapu iti daytoy nga epekto ti bagyo o Apo, kidawi mi ti panangliwliwam nyada.
Kam tinananay anamnama o Apo, dagitoy nga kakabsat mi. Iprosesom dagiti panunot, puso. Tapno kasta o Apo, tilikodan, iti daytoy nga nagdalyasatan mi o Apo. Sika ti makita mi kadagiti bibiyag mi. When Apo, adda kami kas maysa agimong si papakumbaba kami nga agyaman ken ka. Idaton dagiti biag mi ken ka. Amumi nga sikat tinangisalakan, sikat agtultuloy nga mangbendisyon kadagiti biag mi, lumampay saan kami nga nagtulnog, nagkurang kami kadagiti paset ti biag mi ken ka. Nga magyamang kami ti kinaparabor mo, nagyamang kami iti bendisyon mo. Tapno kasta mapapabileg kami. Ket tultuloy mo nga mausar dagiti biag ti tunggal may sa kanyami. Maminsan kadi manen o Apo kidawim mi iti panakikaadam kadagiti biag mi iti daytoy nga sumaruno nga lawas. Tulungan na kami kadagiti biag ti tunggal may sa kanyami. Kadagiti trabaho, pampamilya, negosyo, kastamet dagiti kakabsat mi nga mapan kadagiti balasiw taaw. Karkararag mi o Apo dagiti trabaho dagiti anak mo ikam kaditi sireb isuda tapno saan da nga agkurang ngem sikat ti maipaduyakyak kadagiti biagda kadagiti biag kadagiti kumpanya anyaman nga opisina nga nangibaunam nang ditunggal maysa kadagiti anak mo. Kam ti sirib tapno saan da nga agkamali ngem sikat ti maitanok kadagiti biagda. Kastamet kadagiti anak mi iti panangrugida manen kadagiti baro nga school year. Paay mo kaditi nananay met nga sirip. Sabatem dagiti kasapulam mi. Tapno maipaay mi dagiti kasapulan dagiti anak mi. Bayat ti panangisagsagana mi ti nasaysayaat nga masakbayan dagitoy nga anak mi. Ket kidawen mi met dagiti anak mi tagtultuloy nga panagduras ti panunot ken laing da babaen ti panagadal da ipasnek damet ti agadal o Apo. Tapno mas nasaysayaat pa iti masakbayan tapno mausar mo dagiti biagda anyaman ti nangayabam kanyada o Apo. Kadagiti kakabsat mi dagiti negosyo da trabaho da wen Apo nayunan pa iti adu nga kliyente. Surom dagiti aramidin daw Apo ikam ti sireb tapno kasta lumawa pay dagiti kliyente daw Apo. Bendisyonam kadiya. Dagiti amin dagiti trabaho dagiti amin nga kakabsat mi. Kastamet dagiti OFWs mi o Apo. Nga agtrabaho balasiw taaw tapno laing masungbatan dagiti kasapulan dagiti pampamilya. Imadayuda tapno agtrabaho para kadagiti pamilyada. Wala po kidawim mi numampay agin na dayuda repetem isuda ti addaan kas maysa nga pamati panagayat ken panagserbi ken ka. Ket bendisyonam isuda kadagiti lugar nga nangayabam kanyada. Kadagiti na duma-duma nga disso ditoy lubong o Apo. Idawdawat mi met ti panagsubli manen ni kabsat nga Marisa. Kadagiti sumaruno nga aldaw, bendisyonam kadi iti panagdalyasat na. Ti trabaho nga impaay mo kanya na, kastamet kininanang na. Alwadam o Apo, ti panagbiyahe damanen nga mapan di Amerika. Kastamet o Apo nga idawdawat mi, dagiti adati sagsagubanit na nga kakabsat mi. Ni Mrs. Bayudan nga di US, Nanay Anita, ni Mami Luz Ramirez ken ni tatay ken dagiti daduma pay nga paset ti Ilocano service ken ti kabuklan ti iglesia mi o Apo nga dati sagsagubanit da o Apo sakit ipaay mo kaditi ananay nga panang palaing mo kadagiti bibiyag da tapno kasta maaramid da pay dagiti pagayatam o Apo.
Kastamit apo, nga idawdawat ti kararagmi, ti pananglaglagip mi, ti 5th death anniversary ni kabsat nga Bonifacio Mariñas, Demetria Macanyas, kenti si Bubukel, a pamilya ti inda pananglaglagip. Sarem lagi ti biagda kas instrumento tapno kasta no anyaman lagi ti pakalaglagipan da. Tultuloy nga agbalin nga instrumento gaming nang nangruna iti pamati o apo tapno kasta itultuloy damet ta agserbi ken ka. Adupay dagiti kayakmi akid dawen ngem bendisyonam si Bubukel nga Ilocano service ti timpuyog ti koro ken titunggal amin nga agay-ayat suporta iti kabuklan ti Ilocano service, Lord. Ken kastamet kadagiti na duma-duma nga services ti Iglesia Miniti Central UMC. Bendisyonam mo apo. Kastamet dagiti nakadwami iti online streaming sa dinuman ti ayanda ti na duma-duma nga lugar dito Metro Manila ken dito'y lugar mi ken na duma-duma nga diso dito'y lubong bendisyonam isuda. Wala po, adu dagiti kayat mi akid dawen ngem ammom dagiti araraw kiddaw ken dawat titunggal may sa kadagiti anak mo. Ket babayen ti grasyam ipaay mo kadi nga si bubuslon o apo. Pakawanen na kami kadagiti amin nga nagkurangan mi ken ka. Nagbiddutan mi, naglabsingan mi. Kas pamakawam mi kadagiti nagkurang met kanyami. Tada kami ket pinakawan na kami. No mampay nagbasol kami met ken ka ken ti padami nga tao. Dagitoy tidawat mi itinagan ni Jesus nga manubot ken apo mi. Amen. Amen. Tinamnamang silnang iti dalan na pagnaak ited mo tital na kanyak ken kaapo makipagnaak. Ken anakuma ken espiritu liwliwa dayawem na ipangruna ilangit ken tidaga. Amen. Kakabsat ken Kristo tigimong tayo ket nalpasen. Ngem ti panagserbi tayo ket mangrugi manen. Ket intay panagserbi tinangayaban ni Kristo titunggal may sa kanya tayo. Ti agtultuloy nga kapya talna parabor ti ipay na titunggal may sa kanya tayo. Tinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.